Ahari Katojo Biharwe Primary School, omureeberezi wa Nkore yaayakiirwa mukuru w'eishomero eri owaaba naahwerwaho abandi beebembezi yaagira ekigaaniiro n'abeegi na bamwe omu bazaire n'abakuru b'amashomero abaahikaho. Oiheyo zibe ziri ezaawe, na zaaba mukaaga na zaaba mushanju, ishomero ery'okuzamu nooza kushangayo abaine abu baibiire obasinge. Hariho abu bakwibira. Shoma Matayo shuura ya mukaaga 33. Neegira ngu mbanze musherure obukama bwa Ruhanga n'okuhikiirira kwe, reero ebindi byona ninza kubikwongyerera. Okumanya eki orikwenda nk'omuntu erigyenda naagira ngu ni kikuru munonga. Nk'oku omureeberezi orikwija kutaahira kumworeka development yashanga new place ei twabaasa kushutamamu eriizooba kandi na n'ebindi developments ezi tukozire dormitories naki byona kandi nituhamya ngu nituza kugumizamu turikushomesa abaana munonga kugira ngu abaana yaaza kugaruka aha ashange there is great improvement. Omureeberezi kwega yaaza aha buriisa aha kanisa ya Katuje Biharwe okwo yaahamya abaronde bibiri munaana. Omureeberezi yaashaba Abakristaayo okwongyera kumanya amagara gaabo nk'oku geemereire. Twaza. Mukama nyine omwana waawe ogu, Mukama nyine omwana waawe ogu. Amaani n'akaari k'okushemererwa munonga. Baingi nibo abarwaire batarikukimanya. Hati ahu twahika turugire omu mariisa nka twahitsya amariisa ana n'ashatu kwonka abantu abu tushangire baine endwara ya puresha batarikugimanya n'abantu 160. Igana bangahi? 160. Kandi omu Uganda buri bantu bana omuntu omwe naaba arwaire endwara ya puresha atarikukimanya. Iwe obare abantu, omwe, babiri, bashatu, bana, owakana aine puresha tarikugimanya. Enteekateeka y'okwombeka ekizimbe kihango aha ruguudo rwaitu rw'ekanisa kandi eki turikuza kutandika omu kwezi oku turiyo twataireho puroguraamu nituza kutandika kwombeka ekizimbe kihango munonga ekirikutaahiza ekanisa kandi aha by'entunguuka y'ekanisa omu buriisa obu nitusiima Ruhanga ahabw'emirimo mirungi ei akozire. Twaza Kyarwabuganda omuri Mbarara City North nk'omurimo gumwe gw'okurwanisa ekiiba eitaka na munonga erya gavumenti, Omuny'ishengyero wa konsituwensi egi, Dokita Robert Rukaari yaatandika ehururu y'okuzitira ahamataka ga gavumenti. Ogu yaatandika n'eitaka rya Kyarwabuganda. Eri ni rimwe ahamataka ga gavumenti agu abantu buntu baabaire baatandikire kukora ebyapa. Ebindi ebyakorwa n'okuhitsya abatuura amaizi marungi. Oba waareeta mbundu z'otaine, oba waareeta ki, tihariho maani agarikukira aga Rukara. Ohuriire? Tikiriho. Nimbashaba mukuratirire puroguraamu za gavumenti. Ebicoori nangwa byo naabitungire, mbe nyangire kubigaba ahabw'omushana. Ndiyo nintunga ebihimba. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon.